Амар сайн, хүндэтэ нүхэд! Мэргэн бодолтоной, уран гартанай «Дүрбэн бэрхэ» урилдаанай хоёрдохи шатада оролсохыгоо буусан та бүгэдэндөө халуун амар мэндэ! Буряад угсаата арадайнгаа наринаар хадагалжа ябаһан баялиг, ёһо заншал, һургаал заабари, арадай аман зохёол мартуулхагүй, түрэл буряад хэлэеэ хүгжөөн һэргээхэ, саашанхи үетэндэ дамжуулха зорилготой наадан «Дүрбэн яһан». Олон отог иргэнһээ бүридэһэн нэгэ түүхэтэй, уг үндэтэй буряад арадай сэбэр арюун урдын ёһо хүндэлэн эмхидхэгдэнэ. Арадымнай нютаг хэлэнүүд дээрэ дамжуулгануудаа сасан байдаг «Буряад ФМ» радио субаг байгуулагдасаар 4 жэл болобо. Энэ сагай хугасаа соо радиогой долгин дээрэ «Дүрбэн бэрхэ» нютаг хоорондын урилдаан хоёр удаа үнгэргэгдөө. Мүнөө жэл нааданай түрүүшын шата Сагаалхын үдэрнүүдтэ үнгэргөөһэнди. «Дүрбэн бэрхэ» наада зохёон байгуулагшад: Буряад Уласай Толгойлогшын ба Буряад Уласай Засагай газарай үндэһэ яһатанай хоорондын харилсаанай хороон. Буддын шажанай Дашачойнхарлин ехэ һургуули. «Буряад ФМ» радио субаг. «Зула» гэһэн үндэһэн заншал соёл дэмжэлгын жаса. «Дүрбэн бэрхэ» нааданай шүүгшэдтэй мүнөө танилсая. Жюриин түрүүлэгшэ, буддын шажанай заншалта сангхын дид хамба лама Дагба Очиров. Жюриин гэшүүд: «Зула» жасын түрүүлэгшэ, Дашачойнхарлин ехэ һургуулиин проректор Жаргал Дугданов. Ород Уласай габьяата багша Янжима Ивахинова. Хүдөө ажахы хүгжөөн байһан Сэлэнгын аймагай Ноёхон һууриной голова Болхоев Цыренжаб. Шэнэхээн буряадуудай эблэлэй эдэбхитэн, монгол хэлэнэй багша Дамдинай Дарима. Нарин бэшээшэ Ирина Гулгенова. «Дүрбэн бэрхэ» нааданда оролсогшод: Сэлэнгын буряадуудай бүлгэм. Хонгоодор буряадуудай бүлгэм. Эхирид булгад буряадуудай бүлгэм. Баргажан буряадуудай бүлгэм. Хори буряадуудай бүлгэм. Ононой хамнигадай бүлгэм. Хүндэтэ телевизор харагшад, буддын шажанай сангхын 24-дүгээр хамба лама Дамба Аюшеевтэ үгэ үгтэнэ. Сайн байна, манай нүхэрнүүд. Мүнөөдэртөө одоо ехэ гайхалтай юм болжо байна. Анха удаа одоо манай Ивалгын дасанда суглараад, табан одоо уг гарбалтай буряадууд суглараад, эндэ тэмсээндэ оролсожо байна. Тиихэдэнь одоо гайха хэрэггүй, манай хамниган орожо байна. Юундэб гэхэдэ, урданай 47 дасанай дотор зургаан хамниган дасан орожо байгаа юм. Тиимэ ушарһаа би Бандида хамба ламын тушаалтай байһан ушарһаа энэ 47 дасануудаа харахадаа, би зургаан дас, хамниган даснуудые нэгэ дороо хаража байһан манайхин. Тиимэ ушарһаа мүнөө иигээд зургаан одоо бүлэг суглараад, эндэ баганууд суглараад байгаад, анха удаа одоо нютаг нютагай хэл дээрэ тэмсэхэ гэжэ байна. Энэмнай одоо болохогүй юм боложо байна. Одоо бусад одоо нютагта, Монголдо гү, Үбэр Монголдо гү, бусад одоо гүрэндэ хуу иигээд монголшууд зургаан янзын хэл дээрэ хөөрэлдэжэ байһан, хуу баялигаа харуулжа байһан иимэ тэмсээ болоногүй. Тиигээд бидэ буянтай байһан ушарһаа иимэ тэмсээндэ оролсожо байгаад, зарим иимэ бэе бэеэ ойлгоошогүй бол, хэлээшье ойлгоогүй бол, тиихэдээ бидэ тэсэжэ, тэсэбэритэй байнамнай, бэе бэеэ ойлгохо гэжэ оролдономнай. Тиимэ ушарһаа бидэ эндэ буряад-монгол зон ехэ баян яриатайбди, хэлэтэйбди, олон талаар одоо тэгшэбди. Тиимэ ушарһаа бидэ одоо, манай буряад-монгол зоной сээжэ ехэ үргэн, юундэб гэхэдэ, элдэб одоо нютагай табяад уг гарбалтай буряадуудайгаа нэгэ дороо суглуулжа шадаха эрхэтэйбди, буянтайбди. Тиимэ ушарһаа энэ ехэ наадан найр боложо байхадаа би танда баяр хүргэнэм. Саашадаа л одоо иимэрхүү манай Буряад радиогой үүргээр бидэ буряадууд нэгэ дороо суглараад байнамнай. Хэдышье холо газар бэе бэеынһээ байгаад, тиихэдээ маниие нэгэ дороо суглуулжа байһан Бандида хамба ламын тушаал юм. Бидэ буддын шажантай зон байха ушарһаа бидэ бэе бэетэеэ ехэ ойрхонбди. Ехэ баярлаа танда. Хүндэтэ нүхэд, мүнөө «Буряад ФМ» радио субагай хүтэлбэрилэгшэ Жанна Дымчиковада үгэ үгтэнэ. Амар сайн, хүндэтэ буряад арад зон, хүндэтэ манай телехарагшад, аяа хайрата манай радио шагнагшад. «Буряад ФМ» радио мүнөөдэр «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадандаа телевидениин ашаар, энэ видеокамерануудай туһаар анха удаа манай радио шагнагшадтаяа улаан нюураараа уулзажа байһандаа бидэ ехэ баяртайбди. Манай сэтгүүлшэд, зүрхэмнай доһолонхой, танда ехэ хүлеэн таанадтаяа уулзажа байна гээшэбди. Тиигээд нэн түрүүн мүнөө хэлэхэ байнаб, «Дүрбэн бэрхэ» наадамнай түүхэеэ аяар холын 1992, 93 онуудта абаһан байна. Буряадай гүрэнэй телевидениин бэлигтэй сэтгүүлшэн, журналист Зэгбэ Гомбожабай, хэлэ бэшэгэй эрдэмэй доктор Бата Дугаржапович Баяртуев хоёр энэ наада эмхидхээд, хүтэлһэн байна. Тиигээд тэрэ 92 ондо Сэсэгма Цыбикова гээд залуухан басаган энэ наадамда оролсожо, эрхимэй тоодо оролсоод, мүнөө манай радио дээрэ Яруунын аймагай үдэр хүтэлжэ байдаг. Нёдондо жэл Сагаалхын баярай үдэрнүүдтэ юу хэхэмнай гээшэб гэжэ хөөрэлдэжэ байхадамнай, иимэ «Дүрбэн бэрхэ» наадам бии юм. Энэ наадам радио дээрэ хэе гэжэ хэлэхэдэнь, дурадхахадань, бидэ хуу булта баяртайгаар дэмжээд, 2 жэлэй туршада энэ наадам радио дээрэ хээд, мүнөөдэр видеоверсиень буулгаха гэһэн шиидхэбэри абаад байнабди. Энэ буулгабаримнай эбээн тэдхэгшэд гэхэдэ, Буряад Уласай Засагай газарай, үндэһэ яһатанай харилсаанай хоорондын хорооной грантын мүнгөөр энэ наадамаа мүнөө таанадта, телехарагшадта дамжуулха болоһондоо баяртай байнаб гэжэ хэлэнэб. Тиигээд энэ наадамда орожо байһан нютаг бүхэнһөө ерэһэн манай буряадууд, зургаан бүлэг хүн эндэ зогсожо байна. Эгээл эрхимүүдынь мүнөө шэлэжэ абахадаа, 30 000 түхэриг, 20 000 түхэриг, 10 000 түхэриг, бэшээшье ондоо шангуудтай энэ наадамнай үнгэрхэ. Тиигээд түрүүшын наадам үнгэрхэдөө 92, 93 онуудта хадаа буряад хубсаһан, шэмэг зүүдхэл, буряад хүнэй гэр байдал гэһэн сэдэбүүдээр үнгэрөө һаа, бидэн мүнөө 21-дугаар зуун жэлдэ энэ наадам хэжэ байхадаа, энэ мүнөөнэй буряад хүниие ямар асуудалнуудта бодолоо гаргажа, яажа шиидхэхэб гэһэн тиимэ нэгэ хэдэн шэнэ шэнэ номинацинуудые бидэ оруулһан байнабди, мүнөө таанар харахат эдэнииень. Тиигээд юу гэжэ хэлэхэб даа, энэ наадамда орохоо байһан таанартаа хэлэхэ байнаб. Эгээл мэргэн бодолтой, хурдан, хүсүү, солбон бэрхэнүүдые бидэ мүнөө шэлэжэ абахамнай. Тиигээд шагайн дүрбэн бэрхэ унаг лэ даа, шагайн дүрбэн бэрхые тудажа абыт даа гэжэ хүсэхэ байнаб. Холо газарые ойртуулдаг, хариин зониие нэгэдүүлдэг, хазаар дараа хатартай, морин эрдэни нэрэтэй түрүүшын урилдаан. Нюураараа нэрэтэй, нютагаараа сэнтэй гаршаг доро нютаг орон ба бүлэгынгээ гэшүүд тухай тобшо мэдээгээр «Дүрбэн бэрхэ» нааданай түрүүшын урилдаа сонсоё. «Дүрбэн бэрхэ» нааданда оролсогшо бүлгэмүүдтэ амжалта хүсэе. Хун шубуун гарбалтай, хуһа модон сэргэтэй, хориин арад зонһоо халуун амар мэндэ! Бэрхэ нааданда дүгэрэлээ бултадаа ерэбди. Баруун Буряад гэһэнгүй, буряад хэлэеэ үргэе. Буряад ФМ радиодо бултандаа баяр хүргэе. Хори бүлгэмэй соогоо халуун мэндые хүргэе. Хун шубуун гарбалтай, хуһан модон сэргэтэй Хорёодой мэргэн гэнэ. Хорёодой мэргэнэй хүбүүд хориин 11 эсэгэ болоно. Хориин 11 эсэгын ахалагша болохо галзууд угтай Бадар-Дарын гурбан хүбүүдэй, гурбан басагадай ахалагша гээшэб. 65 наһатайб, бишэн жэлтэйб, найман сагаан мэнгэтэйб, дүрбэн хүбүүтэйб, нэгэ басагатайб, 12 ашатайб, хоёр гушатайб. Эрын соло эдлэһэн хори буряад хүбүүн. Бууса Булам нютагһаа, Хориин аймагһаа та бүгэдэндэ бү һайниие хүсэнэб. Алхана буурал гэнзэтэй, Онон хатан эжытэй, үргэн тэнюун Үбэр Байгалай Агын арадһаа амар мэндэ! Урагшаа харахада утахан Ононтой, хойшоо харахада суута сэрэг Нарһатай, баруун тээшээ харахада Бабжа Барас баатарай уулатай, зүүн хойшоо харахада Ганжарбын гэгээнэй рамнайтай Сүүгэлэй дасантай, үльгэр түүхэтэ Хүнхэр тоонтотойб. Бүжэн туулайн бөөрэ ходолдог, бүртэ шонын бүлшэ хахалдаг, унтаа хүнэй ула хулуудаг, хэбтээ хүнэй хэлэ баридаг, шара тугтай Хандагай мэргэн ураатай, хурса хутагата Шарайд омогой Хамаадин Сайдашын Александра, найман сагаан мэнгэтэй, бэшэн жэлтэйб. Дээрээ гурбан ахайнартай, дороо долоон дүүнэртэй, айлай ехэ басаган, хоёр хүдэр хүбүүтэйб, хоёр һайхан бэреэдэйб, аша хүбүүтэйб, аша басагатайб. 40-өөд гаран жэл багшалһан, культурологиин эрдэмэй кандидат, мүнөө Буряадай эрдэмэй түбтэ ажалтайб. Угсаата арадайнгаа заншалые улам дээшэнь һэргээе. Буряад һайхан хэлэеэ булаг мэтээр бурьялуулая гэжэ та бүгэдэндөө хүсэнэб. Алад саагуур суурхаһан Агван Доржиев хамбатай, шажанай һудал бариһан Чойнзон Ерэлтуев эмшэнтэй, буддын шажан дэлгэрүүлһэн Гандан Даржалин дасантай, Отошын орон гүүлэһэн урданай домог түүхэтэй аршаанта Асагад нютагһаа амар мэндые хүргэнэм. Бабжа баатарай түүхэтэй, Бартаа үргэн тайгатай, хориин 11 эсэгэнэрэй гушад угай Дондоков Мэжэддоржо Цыдыповичай ба Дымбрылова Сэрэнжалма Раднаевнагай бүлэдэ долоодохи үринь боложо, ама сагаан хулгана жэлдэ Майдар хурал соо мүндэлһэн, ухаан бэлигээр хурсахан, урьхан сэбэр шарайтай, уян нугарма бэетэй, уран уйдалша гартайб. Улаан зүрхэмни зүрхэтэй, уһан буряад хэлэтэй, хоёр һайхан үринэртэйб, дүрбэн хөөрхэн аша зээнэртэйб. Танай урда гармаханда зогсоноб. Хэбэд номхон Хэжэнгын хүбшэ тайгаар элбэг баян, залгаа һайхан Загаһата нютагай уладһаа урид улаахан нараяа угтадаг, эсэгээрээ ехэ шоно хаманай угые залгагша, эхынгээ угаар Сагаангууд угай, нэгэ сагаан мэнгэтэй, дүрбэн дүүнэрые дахуулһан, хоёр һайхан үринэртэй, аюуша зээ хүбүүтэй, нэгэ сагаан мэнгэтэй, ама сагаан хулгана жэлдэ түрэһэн Сэрэн-Долгор гээшэб. Бархан үндэр уулаһаа, Баргажан һайхан голһоо амар мэндэ хүргэнэбди. Элинсэг һайхан Бообой эжын тоонто, эм домтой Баян-Дэлгэр нютаг, Бурхан багшын адис үреэлтэй бүмбэрсэг дэлхэйн хүрьһэн дээрэ, баян талын жэргээн дунда байдаг эжы Бообойн 10 сагаан буянтай, аршаан булагтал уһа голнуудтай, сагаан эдеэгээ сүршэжэ, сэбэр һайхан шарайтай, үндэр наһаяа хүндэлһэн, үргэн хэрэгээ мүнхэлһэн, гурбан зөөлэниие үзэһэн, гоё һайхан хүсэлтэй, бүхы дэлхэйгээр суурхуулһан бүхэ барилдааша хүбүүдтэй, хатарша һайхан басагадтай, ара талаараа дэлбэржэ байдаг адууша малша хүнүүдтэй, газар хотымо баян нютаг, бархагар үндэр тулгатай, Байгал далай бурхадтай, Бархан уула түшэгтэй, Буха ноён мүргэлтэй Баргажан буурал нютаг даа. Буура холын сагһаа буурал Баргажанда байрлаһан, Ольхонһоо нааша дабшажа, омоли загаһа барижа, эреэн гутаар эсэгэтэй, эрьен дээрэ эхэтэй, эхирид найман уг гарбалаа хэлэһүү. Баяндай шоно, сэгээнэд, хонхошуул, булагад, галзууд, һэнгэлдэр, ехэшүүл, абзай, эмхэнэд, барандаа баяртай, баян Баргажан нютагтаа ажаһуунабди. Баян буряад дайдада, Байгал шэмэг далайда, Бархан үндэр уулада, бата сагаан ноёндоо, Баргажан хатан эжыдээ һүгэдэн мүргэжэ ябадагбди. Гадан ехэ дэлхэй дээрэ, гурбан ехэ хонгоодор, Аха, Түнхэн, Захааминай арад зон дүрбэн бэрхэ һайхан наадан дээрэ амар мэндые мэдүүлхээ ерээд байнабди. Амар мэндэ! Булган малгайта Буряад ороной аяар холын газар гэгдэгшэ агалиг үндэр Аха нютагай ажалша малша, анхан сагһаань ангууша угтай Будалия Аюшеева та бүгэдэндэ халуун баярые хүргэнэ. Байгал далайн баруун талада, баян сагаан Түнхэн нютаг бата бэхи жарган байдаг аршаан булагуудаараа ундалуулан, аза жаргал, хүшэ, энхэ элүүр ябахыетнай хүсэжэ, аза жаргалтай, буянтай ябахытнай болтогой. Би болоходоо Түнхэн аймагай Хужар нютагай, эсэгээрээ Олон Донгойд, эхээрээ Алтан Этигэл гарбалтай Азаргын Бальжанай гахай жэлтэй Карл, зааханһаань түүхэдэ дуратай хүн. Захын аман захаамин гүүлэһэн, замбаа таргаараа элбэг дэлбэг, адуу малаараа баян тарган, ангууша, һээшэ, хүштэй хүбүүдтэй, ажалша малша арад зонтой Захаамин һайхан нютагһаа сэдьхэлэй баярые хүргэнэм танда. Һайн хаанай һамаргаанда, Бушагта хаанай буһалгаанда ерэһэн хонгоодор һайхан угтай, морин һайхан жэлтэй Серёжын Эржена гээшэб. Ахын аймагһаа, Балагта тоонто нютагһаа гарбалтай, Зүүн Мүрэн һууринда 50 жэлэй хугасаа соо ажамидаран байдаг Үбшын Лубсанай Володя, гахай жэлтэй, шоно угтай, Дархан ехэ тэнгэритэй холбоотой, Дархан ехэ алдартай гээшэб. Онон хатан мүрэнэй һамнигад гэжэ хүн бии. Монголой Килинһээ эхилсэн голоороо, Онон голоороо суусан һамнигад бидэнэр ехэ олон газарта байдагбди. Кыра, Алтан, Мангут, Тарбальжей, Ульхун Партия, Гүнэй, Үзөөн, Тогчин. Ехэ олон газарта бидэ байдагбди. Манай туг, һамнигад хүнэй туг, ехэ гоё хүхэ үнгэтэй, сэнхир тэнгэри шэнги дээбэртэ, нара саратай, галтай, саб сагаанаар зурасан нум суматай. Тэрэ бол һамнигад ехэ шударга, шударга, хүнһөө айхагүй, хэниишье айлгахагүй, тиимэ сайн хүнгүүд гэжэ хэлэсэн юм. Манай хэлэ бол монгол хэлэтэй заримдаа адли. Монгол олон үгэнүүдтэй. Тиихэдээ эндэ тэндэ байсан һамнигад өөрынгөө үгэнүүдые, заримдаа өөрын үсэг табидаг. Жэшээнь бол манай Ульхун Партида сайханаа уугаад, үхэрхэнөө саая гэжэ хэлэхэ. Алтанда 130 модоной саана иигэжэ хэлэхэ: үхэрхэнөө саахамнай гү, сайханаа уухамнай гү, хээ үсэгые хээ болгохо. Манай һамнигад ехэ мэргэн, тамиртай, эрдэмтэй, ухаантай хүнгүүд. Холо ябанагүйгөөр жэшээ хүргэбэл, минии үбһөөмни ехэ сүрхэй эмшэ лама асан. Бурхан бүтээжэ, жодбо алтаар бэшэжэ, Агын дасанда үргэсэн, мүнөөшье болотор тэдэнь байна. Сүлэлгэндэ удаан ябасан, забайкальский казак байсан, ехэ сүрхэй шадалтай хүн байсан. Тэрээнэй хүбүүн Аюшин Цэвөөн һара багаһаа айлда, үгмэл Улаан-Баатарта амидаржа байсан. Монгол уласын габьяата тамиршан, сур һарбагша, хүдэлмэриин баатар болоод наса барсан минии нагасамни. Тэрэ нагасын хүбүүн Хүдэр Чулуун гэжэ, сая би утасаар зурагынь хараад, ехэ баярлааб. Баһа абынгаа эрхилһэн юумыень мүнөө хэжэл байна. Баһа Монгол уласын габьяа дархан сур харбагша боложо, ехэ һайхан бэеын тамиршан болоһон байна. Бидэ булта Дашинима Галданович Дамдиновые һайн мэдэхэбди. Манай хамниганай бэшэг, хэлэ бэшэг, түүхые ехэ һайн мэдэхэ хүн. Тэрээнһээ һайн мэдэхэ хүн үгы. Ехэ ухаантай, эрдэмшэ хүн. Тэрэниие булта мэдэнэбди. Мүнөө һайхан Улаан-Үдэдэ амидаржа байна Дашинима Галданович. Баһа манай баатарнууд, дайнай баатарнууд Семён Номоконов, Базар Ринчино, баһа Сүрхэй Шилкин хамнигад байһан. Хамнигасай тухай ярибал, ехэ удаан яриха хэрэгтэй. Манай энэ бүлэгэй гэшүүд, танилсая. Би Дари-Сүрэн. Мүнөө болотор һургуулида хэлэ бэшэгэй багшын ажалтайб. Гүнэй нютагай Гүнэйхин омогой Гэндэнсэрэнов Бадмажаб байнаб. «Буряад үнэн» сониной сэтгүүлэгшэ. Мэндэ, Тогшон нютагай Табантан омогтой, бухгалтер мэргэжэлтэй Чимитцыренова Дашима, танда мэндэ хүргэнэб. Хэнтэй аймагһаа сэсэрлэһэн, уртахан Ононой эрьедэ оршодог Тогшон нютагта тоонтотой, тоо бодолгын багша мэргэжэлтэй Наянтайн Света гээшэб. Эхирид булагад гэлсээн, элдэб газарые эжэлээн, эгээл түрүүн танилсаан Эрхүү буряадаа амар мэндэ! Нютаг нугаар суглуулан, Буряад ФМ радиогой дүрбэн бэрхэ нааданда суглараан арад зондоо мэндэ! Алтан һайхан Буряадта амгалан жаргалтай ажаһуудаг арад зондоо амар мэндэ! Эрхүү можын Оһын аймагай Бархаал гэжэ тииргэнэй булагад яһанай соло нэрэмни Онгой, сохоб нэрэмни Булгита Урбаева гэжэ нэрэтэйб. Түхөөн ехээ түхеэржэ, мүхөөн ехээ мүхеэржэ, эндэ бүхы буряадууднай айл айлайхид сугларха гэжэ дуулаад, ехээр баярлаад, гурбан харгын байхада сэхыень барижа, шарай нюураа харуулха, танай шарай нюурые хараха гэжэ ехэ баярлажа, хүрэжэ ерэбэб даа. Бардам шанга хоолойтой, шанга бэетэй, Кабанскын аймагай Хандала нютагай Хоромшо угын Маласов Юра гэжэ нэрэтэйб. Мэндээ, баяраа хүргэнэб. Хонгор һайхан Хударын дайда, үнэр баян Корсаково нютагһаа гарбалтай, Абзай айлай тахяа жэлтэй Дарима Хребтовскаяби. Эльгэ зүрхыем эзэлдэг, эгээл һайханаар һанадаг түрэл тоонто Корсаковой, буура хэнгэлдэр ноён угай гурбан мара манчагар хүбүүтэй, хоёр заахан аша басагатай Төөдэй Зоя Ананьевна Банзаракцаева. Хүйтэн һайхан байгалнай хадаран молёор баян юм. Хударай һайхан урагууднай хүбүүдээр, басагадаар баян юм. Молор сайхан Монгол орноһоо, уг гарбалтай Сэлэнгын буряадай зүгһөө амар сайн! Хүн ахатай, дэгэл заһатай гэдэг. Тиимэһээ Аһа заһатанһаа таанадаа танилсуулжа эхилхэмнай. Этигэл Хамба ламын адистай, Ивалгын дасандаа шүтөөнтэй, Хамар Дабаа хаяатай, эмтэй домтой аршаан булагуудтай, ниислэл хотодоо хаяа хатахан оршодог Дээдэ Ивалга нютагай сэдьхэлдээ сэсэгтэй, нюдэндөө галтай, табан хүбүүдтэй, юһэн ашанартай Бимба Нимацыреновна Доржиева. Захааминай Шэбэртэһээ эхилээд, Сэлэнгын мүрэн хүрэтэр юһэн голнуудые эдлэһэн Баян-Бүрин хаан сахюусатай, Банзарай Доржын түрэһэн гуламта болодог зэрэлгээтэ Зэдэ талын Сагаата һайхан нютагай Атаган урдын уг гарбалтай Алдар Баторович Бадмаев. Сэнхирхэн Сэлэнгын мүрэнһөө нэрээ абасан, юһэн хамба ламанарые зондоо бэлэглэһэн, табан дасануудые сэргээжэ бодхооһон, талын Харганаада нангин шүтөөнтэй, галуута, сурхайта сайхан нуурнуудтай, сэгээгээ бэелүүлжэ, арадтаа дэлгэрүүлһэн сэлгеэхэн Сэлэнгын аймагай Сибириин абрикос часарганаар дүүрэн, үлзы сайхан Үбэр Зөөхэй үлгы нютагтай, илдамхан арюухан Тарбаева Евгения Баировна. Буурал Буряад оронойнгоо урда зүгтэ оршодог, буддын шажанай үлгы нютаг болодог Балдан Брайбун дасанда мүргэлтэй, Эргэ Бүргэ, Одсон хаан, Аранжан Арьяабала нангин шүтөөнүүдтэй, агуу ехэ Сайнай замай түүхэтэй, хилын хажуудахи Хяагтын аймаг тоонтотой, Харлан нютагай захиргаанай засаг дарга, манай Сэлэнгын буряадуудай бүлгэмэй ударидагша Бэлигтэ Дамбиевич Жигжитов. За, мүнөө манай жюриин гэшүүдээр саашаа зугаа ябуулхамнай. Хэлээд үгыт даа, «Амаршалга» гэжэ танилсуулга шата дээрэ бүлэгүүднай хэр бэеэ харуулааб, Дагба лама? Мүнөө энэ «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ энэ хөөрэлдөөний түрүүшын шатань гэхэдэ, энэ юун зорюулһан байха юм бэ? Нютаг, орон ба бүлэгэйнгөө гэшүүд тухай тобшо мэдээн 3 минутын турша соо энэ хуряангайгаар хэлэхэ ёһотой байһан байгаа. Тиигээд энэ бүлэг бүхэн бэлдэжэ, ехэ оролдосотойгоор харуулһан байна манда. Тиигээд энэ бидэ бултаа энэ һуужа сэгнэхэдээ, ехэл наринаар гэшүүн бүхэмнай сэгнэлтэ табяа. Тиигээд лэ мүнөө хэлэхэ дээрээ, энэ эгээл һайнаар бэлдэһэн гэжэ манай тоодо яахада, энэ минии өөрөө юугээр яаха дээрээ, энэ Ононой хамнигад намда ехэ сэдьхэлдэм дүтэ байгаа. Юундэб гэхэдэ, түрүүшынхиеэ илангаяа бидэ хамниганай өөрынгөө эхэ хэлэн дээрээ хэлэжэ байхыень соносоходо ехэ һонин, хүнэй зүрхэ сэдьхэл хүнэй манай жюри абаһан байна. Тиихэдээ энэ хамнигадай бүлгэмдэ бидэ дээдын сэгнэлтэ табиһан байнабди. Тиигээд саашаа юун бэ гэхэдэ, хори буряадууд ехэ бэлэдхэл хэжэ байһан байгаа, энэ сагайнгаа хугасаа соо багтангүй. 3 минута соо хэлэхэ байгаа, энэ 6 минута үлүү соо хэгдэжэ, баһа шалгалтын сэнгые бидэ доошонь болгоһон байнабди. Тиигээд байхадаа энэ хамнигадай бүлгэм 3 минута соогоо таб гэжэ багтаа. Таб гэжэ багтаа, ехэ таснаас гэжэ хэлэнэ. Хуряангайгаар удхатайгаар хуу юугээ хэлэһэн байгаа. Тиигээд лэ иимэл энэ юугээр, энэ нютаг орон ба бүлгэйнгөө гэшүүд тухай гэһэн юун соогоо иигээд лэ эхилээд, энэ «Дүрбэн бэрхэ» наадам гэхэдэ, иигээд лэ эхилһэн байна. Бүлгэмүүд теэд хэр бэлэдхэлээ, хэр байна танда юун дээрэ? Ну, бэлэдхэл, зарим бүлгэм ехэ, бэлэдхэл ехэтэй байна. Зарим, ну, юунэй, Баргажанай буряадууд гээд яахадаа, өөрынгөө эхэ хэлэн дээрээ бэшэ, буряад литературна хэлэн хуу, тэрээн дээрэ яахадаа ехэ зугаалха алдана гү? Өөрынхеэрээ зугаалангүй тиижэ хэлэхэдэнь ехэ бидэ сэгнэлтэ бага үгөөбди. Юундэб гэхэдэ, өөрынгөө эхын хэлэн дээрээ хэлэнгүй тиижэ байхань. А гол юун соомнай тиижэ нютагайнгаа өөрынгөө аялга дээрээ хэлэхэ гэжэ хэлэгдэһэн байгаа. За, һайн даа. Би Түгшэн нютагай Наянтайн Света, Дагаанхан омогой. Онон гол тухайгаа дуу дуулахамни, утахан Ононой эрье дээгүүр. Уртахан Онон гол эрье дээгүүр унагшалта бидэ угсаа, гоёхон лосон ханда. Ушарсан гансахан энэ тайга уулзаа шэнги тарасан һаа, гоёхон лосон ханда. Габсагайхан Онон гол эрье дээгүүр хатиршалта бидэ угсаа, гоёхон лосон ханда. Ушарсан гансахан нүхэртэй хүнтэйгөө харасалдаа шэнги тарасан һаа, гоёхон лосон ханда. Элсэтэйхэн Онон гол эрье дээгүүр эмнигшэгэлтэ бидэ угсаа, гоёхон лосон ханда. Эжэлдэсэн залуухан нүхэртэйгөө эжэлдээд ябадаг һаа, гоёхон лосон ханда. Уһа дүүрэн хэшэгтэй, урдаа хараха хушуу мал, Хонгор дайдымнай шэмэг хун сагаан хонин эрдэни нэрэтэй хоёрдохи тэмсээн. За, тиигээд лэ иигээд лэ хоёрдохи тэмсээмнай захалба, бүлэг бүлэгһөө зургаан эрэшүүлэмнай ташуураа гүрэжэ захалхань. За, эхилэе. Шуранаар лэ хүдэлөөд захалбабди. Ташуур гээшэмнай манай буряад-монгол угсаатанай 5000 жэлэй саада бидэ бии болоһон байна. Тэрэ үеэр лэ иигээд лэ морёо һургажа, унаагаа унажа, үхэр малаа урагша хойшонь туужа ябаха саг болоо ха юм даа. Тиихэдээ лэ тэрэ унаа дээрэ гаража һууха гээшэмнай лэ тэрэл энэ ташуураа баряад лэ иигээд лэ ябажа эхилһэн байна лэ даа. Тиихэдээ эрэшүүлэмнай эгээ эрхимүүд, шадамар эрэшүүл болбол ташуур гүрэжэ шадаха аргатай, ёһотой байгаа гэжэ хэлэхэ байна. Тиигээд лэ иигээд лэ энэ мүнөө гүрэжэ байһан ташуурнуудымнай найман гүрэлөөр гүрэгдэхэ, янза бүреэр гүрэгдэхэ байһан байха, тиихэдээ дүрбөөр гүрэгдэхэ, тиигээд үшөө ямараар, хэдыгээр гүрэгдэдэг байгааб? Дүрбэ, зургаа, найма. Аха. Тиигээд гүрэгдэжэ байһан байна. Тиихэдээрээ энэ найман гүрэлөөмнай хэр хүндэ гэжэ һанаха байна таамнай? Найман гүрэлөөнь эгээ хүндэ. Зай, наймаар гүрэжэ байнабди. Тиихэдээрээ хүдэмнай ехэ түргэн хүдэлөөд лэ захалба. Хаража байхадаараа хүндэшэг лэ байна лэ даа. Ташуурмнай янза бүриин юутэй байха, удхатай байха. Ташуур гээшэмнай баһа юундэ, энэ сэрэгшэдтэ хэрэгтэй байһан байха. Тэдэмнай баһа энэ дажан юумээрээ ябажа байхадаараа ташуурмнай юун, дайн байлдаан соо хэрэглэдэг зэмсэг байһан байха. Тиихэдээ баһа эдэмнай малшадта үхэр малаа тууха яахадаараа баһа тэрэмнай утань янза бүриин байха, богони ташуураараа морёо ябуулха, тиигээд ута ташуурнуудые үхэр малаа туухадаараа хэрэглэдэг байһан байха. Тиихэдээ баһа ташуурмнай үшөө нэгэ гүнзэгы удхатай, тэрэмнай гэртээ баһа баряад байхадаараа, мүнөөшье үедэ, тэрэшье сагта тиимэ байдаг байгаа. Юундэ гэртээ баряад байхадаараа тэрэмнай сахюусан боложо, тэрэ муу һай юумэ саашань ябуулдаг байгаа ха юм даа. Тиимэ удхатай байха. Баһа тиихэдээрээ ташууртай хүн гэхэдээрээ засаг бариха аргатай гэжэ баһа тооной байха. Тиигээд хүүдээ мэдээжэ, юу, хүүдээ мэдэхээр гэхэ гү, Чингис хаамнай Монгол һайхан орондоо хүхэ мүнхэ тэнгэриһээ алтан ташуур гэжэ гартаа бариһан ха юм даа, тиимэ түүхэтэй. Тиимэ дээрэһээ тэрэ бүхы дэлхэй яажа, бүхы дэлхэйгээр ябажа, энэ эзэлжэ ябаа ха юм даа. Тиигээд лэ иигээд лэ энэ ташуурнуудаа гүрэхэдээрээ яһала хурданаар захалаад байна гэжэ харанабди. Тиихэдээрээ хэниинь лэ уртанааб гэжэ яаха байнабди. Зай, хүндэтэ нүхэд, ташуур гүрэлгөөр тэмсээмнай дуудаба. Тиихэдээ бидэ эгээ сагаараа урид дуудаһан Алдар Бадмаев Сэлэнгын бүлгэмэй хүбүүтэй зугаалдахамнай. Алдармнай 10 минута 30 секунд соо ажалаа дүүргэһэн байна. Зай, Алдар. Иимэ бэрхээр хэзээ яажа ташуур гүрэжэ һураабши? Ходо гүрэдэг байгаа гүш? Али һаянай һураа гүш? Һаянай һурааб лэ даа. Минии үбгэн һураа. Зай, иимэ бэрхээр һураһан байна энээниие хэжэ. Тиихэдээрээ саашаа ошоходоорнь 10 минута 39 секунд соо ажалаа дүүргэһэн Хонгоодор бүлгэмэй түлөөлэгшэ Карл Арзагаев байна. Зай, Карл Бальжинович, таамнай энэ ташуур хэр үнинэй баһа энэ хэжэ захалаабта, үнинэй? Видео хараад, үсэгэлдэр һурааб. Тиигээд энэ нюур нюураараа залуу хүбүүтэй һуугаад, энээнээ хоньтогойб гэжэ түргэн, түргэн болоод лэ шанараараа түүхэ болошоо арай. Түргэн гээшэмнай түүхэ болоно гэжэ ойлгоно гүт тиигээд? Зэ, саашаа ошоходоорнь 16 минута 20 секунда соо Баргажан бүлгэмэй Эрдэм Гомбоев ажалаа дүүргэһэн байна. Яһала сагаа һайн харуулаа гэжэ һананаб, тиигээд шанарынь ехэ һайн байна гэжэ харанаб. Тиигээд таамнай баһа үнинэй гүрдэг гүт? Үгы, нэгэ гурбан дүрсэ. Гурбан дүрбэ гүрээ яагааб. Гүрэжэ һурааб. Тиихэдээ энэ юунтнай хэр хүндэ байна гэжэ һананат? Үгы, хүндэ бэшэл даа, нэгэ хаража юугээ, замайнь мэдээ хадаа, ойлгоо хадаа, саашаа ябахада нэгэ юм. Һүүлдэ нэгэ замайнь ойлгоо хадаа, саашандаа тэрэ гарайнь юм болоно юм. Уран. Хургатнай түргөөр хүдэлхэдэ, хүдэлхэ ёһотой юм. Тиимэ, тиимэ. Ганзаараа һуугаад һураа гүт, али хажуудаа хүнтэй байгаад? Бадмажабтай һурааб, Эрдэм Цыренов. Минии багшам болоно. Зэ, саашаа болоходоороо багшадатнай ошоё. Бадмажаб Гындынцыренов болоходоороо 29 минута 10 секунда соо ажалаа дүүргэһэн байна. Тиигээд тэрэ танай багша болоно. Зэ, таамнай ташуур тухай манда заа хөөрэжэ үгэхэ гүт? Минии багша баһа Баярма Дамбиевна, ошожо һурааб. Тиигээд Баярма Дамбиевнагай һүүлээр үшөө Дэмбэрэл Дабаахай гэжэ Шэнэхээнэй үбгэнтэй баһа хөөрэлдэжэ, буряад ташуур ямар байдаг юм бэ гэжэ мэдэжэ, гүрэжэ, наймаар гүрэжэ һурааб. Тиигээд энэ Эрдэм энэ хоёр хүбүүдые һургааб баһа. Тиигээд энэ урилдаанда орохо гэжэ. Тиигээд энэ ташуур тухай хэлэхэ болоо, энэмнай ургын ташуур гэжэ нэрэтэй, энэ богонихон. Энэ эндэ ургаа баряад, энээгээрээ морёо шабхадаад, гуйдаад, энэ ябаха гэһэн ташуур богонихон. Тиигээд наймаар гүрөөтэй, тиигээд буряад ёһо заншалаар хээтэй гэжэ иимэрхүү байдаг гэжэ хэлэнэ. Бүгэлдэргэ, барюултай, энээниинь барюултай, хоёр тээгээ гэжэ хара булгайраар иигэжэ бүрихэ юм байна. Тиигээд энэ ташуур тухай хэлээ, энэ бүгэлдэргэниинь, энэ бүреэниинь, тиигээд энэ ташуур юм байна. Хэлэниинь болоно. Иимэ ташуур болоо л даа. Ямар янзын ташуурнууд байдаг бэ? Ташуурнууд интернет соо харахада элдэб янзын байна. Хуу ондоо өөһэдын, өөһэдын заншалаар хэдэг байна. Тиихэдээ буряадахи баһа өөрын, өөрын янза заншалаар, өөрын ондоотой баһа байна. Тиигэжэл интернет соо хараа л даа. Тиихэдээ наймаар гүрэхэдөө баһа элдэб янзаар баһа хуу гүрэнэ. Тиихэдээ буряадаймнай найман гүрлөө баһа ондоо байна. Тиигээд энэ буряадай заншалаар иигэжэ найман гүрлөө хээ. Иигэжэ, тиигээд энэ сасагтай юм даа. Иигэжэ. Сасаг хэтэй байна, тиихэдээрэн баһа урдань ондоо юумэнүүдые хэжэ болохо гү? Голынь гү? Эндэнь үгы, иигээд лэ дүүргэхэдэ сасагтайгаар дүүргэнэ. Тиигээд гоё. Зэ, һайн даа. Тиигээд саашаа Цыренпилов Түмэн Хориин бүлгэмэй түлөөлэгшэ байна. 29 минута 30 секунда соо дүүргэһэн байнат. Таамнай баһа энэ сугтаал энэ ажал хэжэ байһан байнат. Тиигээд хэр хүндэ байна гэжэ һананат? Тии, һураад байхада, тии, хараад үзэхэдэл хэхээр лэ байна л даа. Энэ багша заажа үгөө. Тии, тиигээд лэ тэрэниие хараад лэ. Но тэрэ уран гартай түргэмнай түргэн дүүргэжэ, видимо, гурбан үдэршье һураа һаа, тии. Би тэрэ долоон үдэршье һураа һаа, энэ багшаһаа холо нэгэ жаахан дээгээд лэ дүүргэбэб, тии. Яахаб, тии, тиигээд лэ хуу баһал иигэжэ хуу, иигэжэ хара нөөхи юумэ, юуень иигэжэ хаажа, эндэ барюулынь, мүнөө дүүлэрынь хуу иигэжэ хуу гүрэжэ, иигэжэ хуу халтираггүй болгожо, хуу иимэ лэ иимэ гоёолто хэжэ, иимэ угалзануудые хэжэ, иимэ ташуур бүтээгээд байна лэ даа. Энэ угалза юумыень хэн хээб, өөдэнь хээ гүт? Оролдоо лэ даа. Зэ, оролдожол энэ наадамдаа орожо, энэ иимэ хэрэгтэй юумэ хэжэ һуража байна ха юмта даа. Хуушан буряадангаа юумэнүүдые һуража байгаахтаа болоо гээшэ гэжэ һанан харал байна даа. Тиимэ даа. Зэ, тиигээд саашаа ошоходоорнь Эрхүү бүлгэмэймнай түлөөлэгшэ Маласов Юрий болоно. Тиихэдээрээ энэ ташуураа гүрэжэ эхилһэн байнат. Тиигээд нэгэл баһа энэ һурахал һанаатай байжа байна гэжэ ойлгоноб. Тиигээд нэгэл хүндэ гү гүрэхэдэ? Тии, ойлгоо хадаа хүндэ бэшэл даа. Тиигээд би гүрэжэ үзөөгүй хүн бэ. Тиигээд ехэ һонин байна мүнөө харахадам. Иигээд лэ энэ үдэрөөн энэ бариха юм ааб даа. Шадаха, һураха надо. Хэрэгтэй. Зэ, тиигээд лэ нэгэл иимэ оноонуудаар, иимэ саг соо дүүргэһэн байна хүбүүдэмнай. Тиигээд энэ бүхы ташуурнуудымнай шүүгшэдтэ тушаагдаха. Тиигээд нэгэл дүнгүүд гаргагдаха. Һайн даа, бэрхэнүүд. За, мүнөө «Ташуур үгэрхэ» гэжэ даабариин жюриин гэшүүтэй Батажаргал Дашинимаевичтай саашаа зугаабалая даа. За, хэлээд үгыт даа, ямар ташуурнь танда һайшаагдаа бэ? Эндэ жюриин гэшүүд хабаадагшадта 30 минута үгтэһэн байна. Энэ хугасаа соо эрэшүүл найман гүрлөө ташуур томохо байгаа. Тэгээд нэн түрүүн бидэ эндэ һайнаар шанарынь сэгнэһэн байнабди. Бүхы тэрэ томоошодомнай хуу тэрэ 30 минута соогоо үрдеэ. Тэгээд эндэ харахадамнай зарим ташуурнууд энэ заахан шангадхаад, эндэ һулдаад, энэ мүн мондойгоод үлүү юумэн гарашаһан байна. Тэгээд энэмнай заахан доогуур сэгнэгдэнэ. Тэгээд эгээ эрхим ташуур гэжэ энэ хамнигадай ташуур. Эндэ үгэхэдэ энэ эхинһээнь абаад хуу һайн иигээд нягтаар гүрөөд тэгшэ, аха. Тэгшэ байна, аха. Тэгээд энэ сасаг юумэтэй хуу байна юм даа. Тэгээд энэ барюул юумэниинь хуу харахадамнай һайн байна. Тэгээд энэ хажуудань хараха болбол энэ ташуурмнай иигээд яала һула байна. Тэгээд энэ жюриин гэшүүд эгээ бага сэгнэлтэ үгөө юм байна. Морин дээрэ, морин унаад ябаха хүн иимэ ташуур бариад ябаха юм даа. Энэ түрүүн иимэ һайн, иимэ хатуу шанар һайтай гэе. Энэ баһа Баргажанайхи баһа хараад үзэхэдэмнай баһа һайн, һулашаг байна. Томолгониинь һайн байна. Тэгээд һулашаг. Хуу зүбөөр энэ найман гүрлөөгөө хуу һайнаар гүрэһэн байна. Тиибэшье һайн бүхэлөөгүй. Эрэшүүлнай тээ ташуураа татажа, яажа гүрэжэ шадана гү? Ехэнхинь шадана. Тэгээд хуу һураһан байна, энэ бэлэдхэл хэһэн байна. Зариманиинь бэлэдхэл хэхэдээ бага хугасаа соо бэлдээ. Тэгээд тэрэ шанарынь уже, шанарынь харахадань уже, ну, муухан байна юм даа. Ташуур гүрэжэ тиимэ юун шадал гээл даа, хэр хурдаар һурахаар хүн? Һурахаар, ташуур гүрэл гээшэмнай эрын юһэн шадал гэнэ юм даа. Тэрээн соо ородог юм даа. Тиимэ, эрэ хүн заабол ташуур томожо гүрэжэ шадаха ёһотой. Тэгээд тэрэниие мүнөө хэлэхэ болбол, энэ һургуулиһаан хүбүүдтэ заажа байбал дээрэ гэжэ һананаб. Баян уран дадал баталбахир жарганалтан. Бабын уринаар барандал баталбахир жарганалтан. Энэ ехэл дайдадал эжэшэ жаргажал һууналта. Эжын уринаар барандал эльгэ зүрхэеэл холбоноолто. Би Ахын аймагай Балагта нютагай Шоно угсаатанай хүбүүн Убашын Лубсанай Володя гээшэб. Тиигээд залуу заахан ябахадам эхэ эсэгэм дуулажа байһан дууень дуулаха дуран хүрөөд байдаг. Мүнөө байхада би Түнхэн нютагта ажаһуудаг хүнби. Тиигээд тэрэ багадаа дуулаһан дуугаа мүнөө болосор хадуугаад ябанаб, тиигээд дуулаад үгэхэм. Шажан, шажан, шарагаараа шараһан дээгүүр лэ дэгэшэлээ. Шараһан ноён торгооб шагнан гайхан байбал даа. Эрэжэн, эрэжэн шарагаараа Эрхүү дээгүүр лэ дэгэшэлээ. Эрхүүгэй ноён торгооб эрьен гайхан байбал даа. Хууһан матам лэ шарагаараа хоймор дээгүүр лэ дэгэшэлээ. Хоймор лэ ноён торгооб харан гайхан байбал даа. Хүндэтэ нүхэд, «Дүрбэн бэрхэ» нааданай «Уран гартан» хоёрдохи урилдаамнай эхилхэнь. Мүнөө 30 минутын хугасаа соо энэ зургаан эхэнэрнүүд һайханаар дүй дүршэлөө харуулжа, уран гараа харуулжа, һайхан нооһо ээрэхэ ёһотой. Зай, хүндэтэ нүхэдүүд, эхилэе. Урайнаа хадаа буряад зомнай гээд нооһоо ээрэжэ, султи баарьяа нэхэжэ, үбэлөө дабадаг һэн. Тиигээд иигээд хараад үзэхэдэмнай, нютаг бүхэн өөрын ээрсэгтэй, өөрын ээрэхэ маягтай, өөрын аргатай байнал даа. Мүнөө иигээд Сэлэнгын буряадтай хөөрэлдөөхэдэмни, энэ нооһо ээрэхэ гээшые хайшан гэжэ зугаалха байнаб? Хүндэтэ нүхэд, нооһо ээрэхэ гээшэмнай тиимэ бэлэн ажал бэшэ юм даа. Нютаг бүхэмнай өөрын маягтай, өөрын аргатай байха. Ээрсэг гээшэмнай баһа нютаг хэлэнээрээ ондо ондоогоор хэлэгдэхэ. Сэлэнгэмнай ээрүүл гэнэ, Баргажамнай ээрсэг гэнэ. Ехэ һонин даа. Мүнөө энэ Сэлэнгын. Зай, мүнөөдэр таанад энэ урилдаанда орожо байхадаа, энэ гоё нооһо ээрэжэ байхадаа, танай сэдьхэл соо юун түрэжэ байнаб даа? Сайн байна, хүндэтэ харагшад. Би хадаа Сэлэнгын буряадай Ивалгын аймагай Дээдэ Ивалга нютагай Доржиева Бимба Нимацыреновна гээшэб. Тиигээд энэ мүнөө нооһо ээрэлгын мүрысөөн соондо ороод байхадаа ехэ баяртай байнам. 90-ээд онуудта яһала нооһо ээрэжэ, үхибүүдтээ оймһо, бээлэй оёгшо һэм бэ. Тиигээд мүнөө үнинэйшье ээрсэг гартаа баряагүй, тиигээд лэ баһа иигэжэ һанажа байхада ехэ зохид байна. Энэ иигээд байхадаа, энэ гараараа ээрэжэ байхадаа, энэ залуу наһантнай һанагдажа байна ха юм даа. Һанагдана даа, һанагдана. Залуушье наһан һанагдана. Эжынэрнай, хүгшэн эжынэрнай һанагдана, баһал зохид байна. Мүнөө сагта тиигээд иигээд нооһо ээрэжэ, султи баарьяа нэхэдэг болоо юм гүт? Үнинэйшье, сэхынь хэлэхэдэ, үнинэйшье ээрээгүйбди, үхибүүдэйнгээ залуу байхада ээрэгшэ һэм бэ, тиигээд мүнөөшье үнинэйшье ээрээгүй байнабди. Мүнөө һанагдажа байна. Энэ мүнөө ээрэжэ байгаа нооһонтнай энэ ямар хониной гэжэ һананабта? Бүүбэй хониной гэжэ һананаб. Юундэ бүүбэй гэжэ байнабта? Тээ, ута нооһон байна, тонкорунный нооһон лэ даа. Шэрүүн. Шэрүүн. Шэрүүншэг байна. Тиимэ, тиимэ, аха, шэрүүншэг байна, тиигээ хадаа юм байна. Бүүбэйн нооһон. Мүнөө Эрхүү бүлгэмэй Булгита Ивановна Урбаева. Энэ хүнһөө би мүнөө иигэжэ асууха байнаб, үндэр наһатайшье хадаа мүнөөшье иигээд нооһоо ээрэжэ, баари султияа нэхэжэ байна ха юм даа. Булгита Ивановна, энэ мүнөө иигээд нэхэжэ байхадатнай энэ урайнтнай һанагдана? Ураанси ехээр һанагдааб даа, ехэ бага балшар наһандаа би харадаг байгааб, элинсэг хулинсагуудни, ехэ эжымни иигэжэ яадаг һэн, ээрсэгээр иигэжэ нооһо ээрдэг байгаа. Манташни иигээд эндэ иигээд үргэгдээд, эндэһээ иигэжэ байдаг байгаабди. Тиигээд лэ энэ нооһоо урид хубиха, иигэжэ хубиад гээд лэ энэ муухай юумэн орохо бэеэр лэ. Тиигээд лэ иигээд лэ хубиад лэ һүүлдэнь иигээд энэ нооһошни ехээр угаан ям бэеэр. Энэ нэмжэгтэй байхадаа энэшни түргээр иигэжэ яаха. Һүүлдэнь гээд лэ бэлэн болоходонь юу оёобши, шагайбши, юумэшни оёол һаа, һүүлдэнь угаагаад лэ тиигээд муухайень гаргадаг байгаа. Энэ хонимнай гээшэ табан хушуун адуунай нэгэн гээшэ, ехэ дулаан, дулаан хонишье тиижэ хэлэдэг байгаа. Тиигээд тээ энэ хонимнай юун шүлэн бэеэр хуу хэрэгтэй, гэртэ хүнэй ажалда хэрэгтэй байдаг байха. Нооһониинь, арһаниинь, тиигээд лэ тэрэ шуһайн, яахаш, айлшан, юудүүд, хүнүүд ерэхэдэ хотын шуһан гэжэ аад лэ яадаг байгаабди. Хуу мяханиинь хуу шагайтай, юутай хүртэ, арһатаяа, манташ ажалда ехэ хэрэгтэй байгаал даа. Би тэрэ мүнөө һанахадаа ехэ дулаан, нюдэнһөөмни орой уһаншье гараха һанана даа. Тэрэ булгааһан соо ороод лэ иигэжэ ээрсэг баряанси юумэ барижал иигэжэ һууһанаа һанахадаа, би һананаб, тэрэ эхэ эжы юуһадаахан ямар һуугшам, эрээд нэгэ ямар гээшэб даа гэжэ. Нюдэнһөөм орой ехэ хүсөөдшье һуунам даа, ехэ баяртайб даа мүнөөдэртөө иигэжэ хари, манай энэ зан заншал, энэ зан заншалаа задаруулан байбал манай ябаал һаа һайн байгаа даа гэжэ би һананаб. Иигээд лэ ехэ баяртайб, иимэ юумэ, манай иигэжэ наашаа ерээт гэһэндэтнай. Булгита Ивановна, нэгэ асуудал байна. Энэ нооһоо ээрээд, шагабша гээд нэхэдэг байгаа гү даа урайнь? Шагабша гээд. Тиимэхэн, иигээд нэхэдэг байгаабди. Иигээд лэ тэрэ гохо юугаар, гохо зүүгээр. Гохо зүүгээр. Тэрэнээ модоор хэхэш, тиимэ юугаар, юу, яһаар хэдэг байгаа шүү, яһан. И модоор хээд, тиигээд тэрээгүүр догоохойдоод лэ гохо зүүгээр оёобди гээд хэлэдэг байгаа. Тэрэ шагайбшашье яахадаа ямаршье нооһоор хэдэг байгааб даа. Хаана ошохобши, тэрээгүүрээ харадаг байгаа. Хаана хээрэ гаргахадаа дулаагаар, ангуушад агнажа ябахадаа ехэ дулаагаар, зузаагаар хэхэш. Тэрэшье тэрээнэй хуу хэрэгтэй байдаг лэ даа. Тиимэл даа. Һайн даа. Зай, мүнөө гээд хамнигад буряадуудаа асуудал һураха һанаатай байнаб. Танаймнай гээд хэзээнэй нооһо ээрэжэ эхилээн байнабта? Тээ, урдын сагһаа хойшо нооһо ээрэжэ байһан юм бэд даа, манай эхэ эжынэрнай. Би хадаа тон энээхэн нооһон ажал гээшые вообще иигэжэ эрхилээгүй. Һургуули үндэрхэдэ лэ ээрэтэй нооһонһоол үри хүүгэдтээ лэ нооһон, носки, оймһо, юухэ иигээд табан зүүгээр, ганса дэгээгээр дэгээдээд, яажа шадахаб. Тиигээд мүнөө энэ «Дүрбэн бэрхын» энэ ехэ мүрысөөндэ, нооһо ээрэлгэндэ, юу, хабаадаад гэхэдэнь би эжынгээ, энэ эжымни ерээ, энээхэн модыень ганса һэлгүүлээд, тиигээд энээндэл мүрысөөндэ хабаадаха гэжэл ерээд лэ эндэл хүхюутэйл һуужа һуунал даа. Зоной дундал. За, һайн даа. Урайнь зомнай басагаяа хадамда үгэхэдөө хүнжэлөө, шэрдэгээ баһа нооһоор оёдог байгаа. Энэ мүнөө Баргажан буряадаа тиимэ асуудал һурахаяа һананаб. Энээн тухай таанад юу мэдэхэ байнат? Ямар нооһоор шэрдэг, хүнжэл хэдэг байгааб? Шэрдэг, хүнжэл хэхэдэ энэ нооһые, ээрэхэ нооһые амяарнь абадаг байгаа. А шэрдэг, хүнжэл хэхэдэ тэрэ юунэй, хүлэй юунэй, юугээр, нооһоор абажа, амяарнь абаад, тэрэ багашаг, муушаг нооһоёо шэрдэг, хүнжэлдэг хэдэг байгаа. Юундэб гэхэдэ, сэбэр һайн нооһоороо оймһо, дэгэл, малгай юумэ ээрэжэ нэхэхэ гэжэ оролдодог байгаа. Тиигээд шэрдэг гэхэдэ би мүнөө жаахан байхадаа һанадагб. Тэрэ тогоогоо нэрээд бозоороо тэрэ юугээ, нооһоёо, юугынь үгы болгожо, үнэрынь үгы болгожо, тэрээгүүрээ угаадаг байгаа. Тиигээд бидэ жааханууд байхадаа тэрэ шэрдэг гүрэхын түлөө иигээд манда иимэ модоор, доскануудаар юунуудые хээд, тэрээн дээрэ иигэжэ табижа ерээд, тиигээд маниие иигээд хүлынь үсэгөөр тэрээн дээрэ ябуулдаг байгаа. Тиихэдээ нооһон эд боложо, яахадань, һүүлдэнь уже энэл нооһоороо, энэ пряжаараа, тэрэ нооһоороо, ээрэһэн нооһоороо дундуугаарнь оёжо, шэрдэг болгодог байгаа. Мүнөөшье минии эжын, хүгшэн эжыгээ, өөрынгөө эхые һанахадамни, бүхы наһан соогоо нооһоор эдлэжэ, маниие тэжээжэ, ехэ болгоһон. Тиигээд нооһоёо ээрэжэ һуухадаа, һүеэшье машинадахадаа, нооһоёошье ээрэжэ һуухадаа гоё-гоё дуунуудые дуулдаг байгаа л даа. Тиигээд нэгэ дуу, бага зэргэ нэгэшье куплет дуулаад үзөө һаа, эхые һанахаш. Тиигээд. Хойто хадын нааханууд, хори олон хони ямаанууд, хори олон хони ямаануудынь колхозымнай баялиг юм. Урда хадын нааханууд, уга олон хони ямаанууд, уга олон хони ямаануудынь уладымнай баялиг юм. Һайн даа. Мүнөөнэй хори буряадууднай хайшан гэжэ нооһоо ээрэдэг байна гэжэ мэдэжэ абахамнай. Зай, хүндэтэ Гарма аханда, танай энэ ээрсэг, хэнэй ээрсэг асараад байнат? Энэ минии эжымни. Мүнөө эжымни, түрэһэн эжымни 97-той амиды бурхан. Энэ ээрсэгээрээ бүхэли наһаараа ээрээ. Энэ ээрсэгтнай үшөө өөрын эжынь ээрсэг абажа ябаһан. Тиигээд эндэхэнь иигээд харахадань ехэ гоё болоо. Энэмнай 100 жэлэй саана. Ээрсэг, энэ харагты, энэ юуниинь, энэ модониинь иимэ юугээр оёо. Аха, тиигээд эжымни 97-той амиды мэндэ Асхад нютаг дээрэ ажаһууна. Тиихэдээ намдаа иигэжэ хэлээ: «Гарма аханда, иигээд лэ бишни юун, нютагшье харасагүй боложо байна ха юм даа. Тиимэ дээрэһээ шимни ээрэжэ һура даа», — гэжэ. Тиигээд би хэды бэтэй байгаа гээшэб даа. Дал һаял ээрэб гэжэ хэлэһүү даа. Тиигээд лэ ээрэжэ һураад, нооһон оймһо юумэ өөрөө нэхэдэгби. Тиигээд лэ нооһон гээшэмнай ганса дулаанай түлөө бэшэ, эм дом ха юм даа. Энэмнай тэрэ дулаан, дороһоо дулаан ябахадаа, ханяада юумэгүй байха, хэжэгдэжэ, үбдэжэ ябахагүйш. Ехэл хонин гээшэмнай ехэл, бүмбэгэр сагаан хонин гээшэмнай ехэл, табан хушуунаймнай адуу малаймнай эгээ нэгэ урдаа хараха мал гээшэ ааб даа. Тиигээд мяха шүлэниинь шаһа уһан жолоо гаргахадаа, барихадаа, жэшээнь даа, эгээ халуун мяхатай тэрэ мяха бэедэл ехэл һайн шанартай, дулаа үгэдэг һайн шанартай амитан гээшэ гэжэл хэлэхээр лэ байна л даа. Энэ мүнөө нооһон танда һайшаагдана гү? Ямар нооһон һайшаагдана, ехэ түргэн гүйнэ. Энэ эхэтэй байхадаа лэ гүйнэ ха юм даа. Угаажархиһан нооһонтнай оройдоошье ябажа үгэхэгүй ха юм даа. Тиигээд лэ һүүлдэ бүхы юумэнэй дүүрэһэн хойно энэ нооһоёо хоёр дан болгоогоод лэ, һүүлдэ нэхэжэ эхилнэ гээшэ ааб даа. Ехэ юумэ гарайнгаа нэхэ бээлэй даа, юу, бэе дээрээ үндэдэг тэрэ хантууза даа юумэ хуу мүн гоёолтын түлөө бэшэ бшуу даа, энэмнай бүхы бэедэ һайн лэ гэжэл дулаан байха, тиигээд лэ үбшэ хабшаһаа халхалха ехэл, нооһон гээшэмнай лэ ехэл хүндэ хэрэгтэй эд үзэл гэжэл хэлэхэ байнаб даа. Танад энэ ээрсэгтнай энэ саанаһаа ерэн хадаа саашань үхибүүдтээ дамжуулха. Дамжуулха, би басагатайб. Басагамнай энэ саашань лэ миниингээ ябадалыемнай, энэ гоё иимэ буряад ёһо заншалаа үргэлжэлүүлхэ байха гэжэ һананаб. Тиигээд лэ эжымни ехэл гамтайханаар басагамни лэ энэ ээрсэгыемни лэ абажа ябаарай даа гэжэ намдаа иигэжэ үгэһэн юм. За, һайн даа. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Энээхэн гээд хайрлажа, иигээд ээсэг. Мүнөө иигээд жюриин гэшүүн Дарима багшамнай, Дамдинай Дарима багшамнай энэ уран гартанаа хуу хаража, хэн наринаар, хэн гоёор ээрэжэ байнаб гэжэ хаража байна. Ехэ гайхана, энэ урданай ээрсэг байһаниинь, энэ хори буряадууднай иигэжэ гоёор ээрсэгээ хадагалжа, саашань үхибүүдтээ дамжуулжа байһаниинь ехэ урматай байнал даа. Һургаһан заһанаа һуулгажа, зэнгээ яажа байхада хараад. Баһа иигээд хараад үзэхэдэ, нютаг бүхэнэй иигээд ээрсэгүүд ондо ондоо байна бшуу даа. Зарим ээрсэгнай өөрөө гүйжэ байна. Ехэ наринаар. Уран гартан урилдаанаймнай жюриин гэшүүн Дамдинай Дарима, монгол хэлэнэй багша. Зай, Дарима багша, мүнөө иигээд ээрэжэ байгаа иигээд зониие харахада, хэр ээрэжэ байнаб, урайнхи юумэ алдаад байна гү, үгы? Одоо бэрхээр ээрэжэ байна. Энэ талаһаа эхилээд лэ. Одоо, в общем, хүн бүхэн хуу ээрэжэ байна лэ даа. Тиигээд лэ эндэһээ эхилээд лэ энэ наринаар ээрэһэн нооһые бидэ анхандаа тэрэ юугээ оёдог байгаабди, һэеыгээ оёдог байгаабди. Но тэрэ нэгэ бага бүдүүншэгээр, тэрээхэн басаганай ээрэгшэ шэнжээр, тиимэ бүдүүхэнөөр ээрэһэнээ хуу тэрэ хүлөө оймһон юумэн болгодог байгаабди. Тэрэ олон зүүгээр оёхо, ганса зүү, дэгээ зүүгээр яаха, тэрэ мэтэшэлэн. Бэрхэнүүдээр лэ ээрэжэ байна лэ даа энэ. Энэ хүмнай, тэрэ хамнигадууднай, но, түргөөр ээрэжэ байна. А тэрэ нүгөө Эрхүүгээрхимнай жэгдээр ээрэжэ байна, жэгдэ гоёор ээрэжэ байна, тэрэ аалихан шаһа. Тиигээд мүнөө хүн бүхэн хуу лэ мүнөө бүхы лэ өөрынгөө хэжэ байһан ажалаа орхёод лэ ондоо энэ иимэ ажалда орохо ёһотой зон байна гээшэ ааб даа, һама эхэнэр зон бүхэн. Хуу тиигээд тэрэнээ эхэнэр зон, эжы болохо, эжы болоһон зон хуу лэ иигэжэл оролдосотойгоор лэ өөһэдынгөө үхибүүе дулаалхын түлөө, һэеы хамагаа оёхын түлөө иигээд лэ. Бидэ хуу, манай Шэнэхээнэй буряадууд иигэжэ тэрэ хуу иигэжэ наряар ерэһэн нооһоороо бидэ гутал оёхо, гуталай эрмэг оёдог байгаабди. Мүнөө иигээд лэ эрмэг бэшэ, мүнөө иигээд лэ шэрэжэ оёжо байдагби. Но тиигээд тэрэшни заал һаа эжыл хүн һургаха һаа бэшэ, ондоо хүншни һургажа шадахагүй даа, тиигээд. Но бэрхэнүүд лэ гоёл байна гэжэ һанажа байнаб даа. Дарима багша, манда тиигээд нэгэ һайхан дуугаа дуулыт даа. Гоё хоолойгоо манда шагнуулыт. За, таанадуудайнгаа шаардалгаар тиигээд дуулаа болоһол даа, хоолоймни шуу одоол хуу мохитошоо гэжэ хэлэдэг манай үбэр. Но, тиигээд нэгэ эжы тухайгаа дуулаһуу даа, газар нютаг тухайгаа. Гал үгэн, гал үгэн, шубуугни энэ, газар шахаган шэбэлэл. Газар нютаг хоюур нээл, ханаг дадаг шэбэлэл. Эжы дэлэрхэл бэеэмни эдирхэн залуу гуйбуурхайн. Орой. Оо, мартажа ерээд лэ, ниилүүлжэ дуулабаб. Һайн даа. Но, эжы лэ хүн һанагдадаг юм лэ даа, энэ нооһон элдэбын юумэн, энэ гар үзүүр оёдог, хэдэг юумэн шухала, эжы хүн лэ заагаад лэ байһан байна. Тии. Осталась минута. Хүндэтэ нүхэдүүд, нооһо өөрэлгэмнай гээд 30 минута соо дүүрэбэ. Мүнөө гээд хуу булта болигоогоод урдаа табият даа. Жюримнай сэгнэжэ, танда теэд сэгнэлтэ табиха даа. Үбдэг дээрэ табигты даа, аха. За, Дарима багша иигээд ябаад, сэгнээд хараад. Энэ хүнөөр тэмээнэй нооһо өөрүүлээд хадаа үшөө гоёор өөрхэ байгаа даа. Энэ нооһоор болохо, энэтнай оёдолой нооһон бэшэ, зүүндэ һабагшалаад оёхо нооһон болоо энэтнай. Тии, тэрэ хүнжэлөө, шэрдэгээ иигээд лэ энээгээрээ лэ шэрэхэ, оёхо байгаа л даа. Тии. Аха. Гоё байна. Яһала гоё лэ даа, танай шүүрхэн. Яһала жэгдэ байна. Энэ юушье һаа болохо. Нэгэ жаахан, үшөө нэгэ жаахан жэгдэшэгээр ерээ. Гоё л байна яһала. Энэ басаган ехэ жэгдээр өөрэнэхэн. Энэ иимэ жэгдээр өөрэһэн нооһон тэрэ бүдүүн нарин, нимгэн зузаан болохогүй. Ехэ гоёор өөрэнэхэн басаган. За, хамниган буряад. Хамниган буряад муухай түргэн өөрэжэ байгаа. Болохо л даа. Болохо энэ. Энэ дунда зэргэл өөрэлгэ түргэн өөрээд. Эрхүү буряад. Наринаар лэ өөрээд лэ, энэ аша басагандаа би юу оёхо һанаатайб. Оёхонь шагайбша. Но. Нэгэ жаахан. Һанааш. Тии, нэгэ жаахан. Яана. Тиимэ. Но. Нэгэ жаа яанагүй. Тии, тии. Энэмнай ехэ түргэн. Яһала сэбэрээр өөрэлтэй даа. Аха, Сэлэнгын буряад. Сэлэнгын буряад. Та Сэлэнгын буряад хүн гү? Но, Ивалгын би. Сэлэнгын буряадууд бидэ Ивалгын. А, Сэлэнгын буряадууд. Би хамниган гэжэ һанажа байгаа, таниие бэшэ ха юм даа, буруу танижа байнаб, аха. Зэ, зэ. За, мүнөө саашаа «Нооһо ээрэхэ» гэжэ шатын жюриин гэшүүтэй Дарима багшатай зугаа ябуулхамнай. Дарима багша, хэлээд үгыт даа, эхэнэрнүүднай хэр нооһо өөрөө гэжэ һананабта та? Но, яһала бултаараа хүдэлөөл даа. Хүн гээшэ хуу хүнэй шадабари ехэтэй багатай байдаг, тиигээд лэ. Зариман хүн түргэн байна, зариман хүн наряар хэнэ, удааншагаад лэ наряар хэнэ, тэрэнь хуу разницатай лэ ааб даа, ондоотой лэ, аха, зүрьеэтэй. Но, тиигээшье һаа, энээндэ заал һаа хуби табиха болоһоноо хойшо, заал һаа лэ эдэниие илгаха хэрэгтэй болоно. Тиихэдээ энээхэн басаганай энэ ээрэһэн, энээхэниинь, энэ харыт даа, эхинһээ эхилээд энээхэн иигээд хуу жэгдэ, эршэ юумэниинь хуу тааруухан энэ, юу, оймһоо ёол һаа энэ яг тааруул нооһон болоод байна энэ. Энэмнай ахайн, аха, басаган байна. Ахайн гэнэ гү? За, тэрэ минии тоолоходо лэ энэ нэгэн, хоёр, гурбадахи басаган лэ гоёор ээрэжэ байгаа. Тэрэ басаган ээрэһэн нооһон. За. Но, энэшни нарин шэн басаган байна. За, хори гэнэ. Энэ хориин Гарма-Ханда, энээхэн энэ Сэлэнгын би гэһэн. Сэлэнгэ, аха. Но, энэ тиихэдэ хамниган алиниинь даа, энээхэн бэшэ ааб даа, хамниган һамганай. Энээхэн. Тиимэ, аха, энэ. Но, энэ гурбаншни түргэнөөрөө бүрил, түргэн байгаа, хүдэлгөөниинь ушаргүй түргэн байгаа даа энэ. Аха. Тиигээд эдэн соо энэ хориин басаганай ээрэһэн, хориин Гарма-Ханда гэжэ басаганай ээрэһэниинь энэ нарийхан. Но, энээниие тэрэ энэ гоё нооһо ээрүүлээ һаа, энэ хүнэй тэрэ һабагшалаад ондоо юумэ оёжо байхаар иигэжэ ээрэжэ байна энэ. Гарынь нуран яһала гоёор, баһал хүн яаранагүй гү даа тиихэдэл. Иимэ, энээндэ тэмээнэй нооһо зогдортойгоор ээрүүлээ һаа, хамаг юумэ оёжо байхаар ээрэхэ басаган байна. Но энэ минии һанахада, гурбан түргэн басаган соо энэ хамагай һайнаар ээрээ. Но энээхэн Сэлэнгынхи одоо түргөөр ээрээ энэ. Но так-то яһала жэгдэхэн лэ даа энэ. Но тэрэ, тиигээд энээниие жэгдэ гоё байна гэхэдэм, хаяа тэрэ, но бүлсэрүү сүлсэрүү энэ байдаггүй гэдэг энэ. Но эдээниие хараад, энэ ондоо жюринүүднай баһа яанагүй, баһа. Баргажан. Баргажаншье. Но Баргажанай энээхэн ээрэгшэшни нэгэ жаахан эршэн һула байна. Энэ иимэ эршэ һулатай байхадаа тэрэ оёходошье тэрэ, но тэрэ зүүгээр оёходошье тэрэ иимэ эршэ һулатай нооһон тэрэ элэхэдээ бэлэн байдаг юм, элэхэ. Но оймһо хэхээр бодоходо түргэн һүеэн соо ошохо гэһэн шэнги. Энэ шангахан ээрэхэ хэрэгтэй энээниие. Но тиимэхэн алдуутай байгаал даа энэ. Дарима багша, тиигээд һүүлэй үедэ эхэнэрнүүднай ээрэхэшье болёо гэнэ, хуу машина юумэтэй болоод, нэгэ өөрын юун, шэнэ үеын тэрэ хамһалсаха олон хэрэгсэлнүүд бии болоод, юун гэжэ һананабта, алдагдаад байна гү, бэшэ нэгэ юумэнэй тэрэ шадалнууднай гэхэ даа. Ээрэхэ. Но хуушанайхяар яахада манай нютагай зон, манай Шэнэхээн буряадууд мүнөө болотор алдаагүй. Энээхэн, энэшни хуу эжы хүнэйл энээхэн ээрэдэг ээрүүлээ. Энэ юунүүд байна, энээхэн, энэ түхэреэнүүдшни. Энээндэ энээхэн эшыень, юуень хэжэхёод лэ, шүнэлжэхёод лэ, энээниие лэ ээрэжэл байхада болохо. Энэшни. Тиигээд энэ ээрэһэн утаһаараа манай Шэнэхээнэйхид яадаг бэ гэхэдэ, энэ тэмээнэй нооһо зогдортой энэ ээрээд, эримэг, гуталай эримэг шэрэдэг бшуу гэжэ даа. Эримэгые, һэеы шангалдаг. А үшөө һэеыгээ оёдог, тэрэ гэрээ, һэеыгээ хээд гэрээ оёдог гэжэ. Манай Шэнэхээнэйхид мүнөө энэ жэл бүхы һэеыгээ, хүбүүдүүднай һэеыгээ хээд, хүбүүд басагадууднай. А тиигээд тэрээнэйнгээ тэрэ гоёолто юуень, нооһыень бултаараа хуу ээрэбди, томообди гээд лэ тэрэ, но, ехээр хэһэн, тэдээндэ ехэ багаар хүдэлһэн гэжэ илгаатай лэ ааб даа зон. Но тиигээшье һаа тэрэл урданайнгаа янзаар лэ энээниие иигээд лэ ээрээд лэ, энээгээрээ һэеыгээ оёнобди, тэмээнэй нооһо ээрээд үшөө. А тиихэдэ энэ иигэжэ ээрэһэн нооһые энэ хуу тэрэ шэрэдэг хүнжэлые энээгээрээ хуу шэдэжэ болохо бшуу даа энээнэй. Но, нооһоёо хуу. Тиигээд нооһон гээшэмнай ушаргүй халуун дулаан шанартай, энэ хүн зондо ороһоо дэбдеэд унтахада тэрэ шииг нойтон табихагүй, хүнэй дара һэеы дулаасуулха ехэл юутэй, сэнтэй хушалга, хумилга, дэбтэхэр болодог байна лэ даа. Но хүнэй муу һайн шииг нойтонһоо болоһон үбшэн хабашни хуу аргалжа ябаха гэһэн шэнги. Но тиигээ хадань энэл өөһэдынгөө юумыел, өөһэдынгөө анханайнгаа хэжэ байһан юумые буряад эхэнэрнүүд бултаараа лэ хуу эзэмшэжэ, һуража, шадажал ябаа һаамнай һайн гэжэ һананаб даа. За, һайн даа. Но, бэрхэ даа, мүнөөдэрэй оролдоһон бэреэдүүдтэ баярлааб. Но. Энэ буряад арадай «Дальбараа» гэжэ дууе үни холо сагта Сэлэнгын аймагай Үрмэ хотоһоо олдоһон дуу. Буряад эхэнэрнүүд үнэхөөрөө холо ябуулаад, гунигалжа, хүлеэжэ дууладаг байгаа. Шубуунай дальбараа хана ханда, шулуутай лэ модоной цэцэрлиг соо сонооһон нүхэрэм хана ханда, сурахынь чаргаагүй холо хондоо. Хара Азагайндал бараа ханахам даа, хадын гал модоной цэцэрлиг соо хайратайл нүхэрэм ханахам даа, харахынь шаргагүй холо хондоо. Хүхымнай далбараа ханахам даа, хобшын гол модоной цэцэрлиг соо хүндэтэл нүхэрэм ханахам даа, хүлеэхэнь шаргагүй холо хондоо.